Nyoe lôn lakèe meu'ah. Itanyoe tapeugah ekonomi, tapeugah ekonomi, clean government, good government, surot pun kabuat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, dana otsus 2003 ka abéh, eh? 2013 ka abéh, eh? 2023 berarti 8 thôn treuk. Ya kan? Man 8 thôn treuk, payah pike-pike inoe, dinas pertanian dan perkebunan payah pula bak janeng mula. Meuhan deuk. Man lôn harab bak droeneuh, bandum cok aléh dari inoe, pike peue masa bèk deuk. Meuhan hana jak buet, hana jalan. Dan meunan cit taharab bak pemerintah, bèk kreueh that atoran na, beujeuet adalah awak-awak sing tamong-tamong muda tanyoe. Nyan lôn lakèe pakriban. Tetapi mendiskriminasi ini itu tak cukup, ini tak cukup, itu tinggai lé di inoe. Jadi lôn harap untuk kemajuan Aceh, kalau di Switzerland, kalau di daerah lain, péng cukup tamong nanggroe nyan jeuet. Awak tiep duit kan nilai kan. Mai dah peugah nyan dah peugah kan. Jadi bèk that diskriminasi, bèk that kreueh pakriban cit untuk kemakmuran rakyat. Nyoe di khusus di Aceh, padum thôn treuk oleh horja nyoe teungku. Tapeugah nyoe bikin dit, bikin dit, bikin dit dana otsus. Meudum le dan masa peue, meudit peue tapeugah lom. Jadi, lôn harap bak droeneuh neupike nyoe kon tanggong jawab gubernur. Kon tanggong jaweueb nyoe, gubernur hak droe, nyoe hak droe, meunurot hak droe. Tapi tanyoe masyarakat pih payah pike, daerah droe pula bak janeng. Bak janeng jeuet takeubah meuthôn-thôn. Boh, nyoe bèk deuk. Bèk lagèe, ilôn lom lahé, bèk lagèe jameun Jepang bah. Ah, nyoe bèk. Jadi dalam hai teungku, inoe tapike masalah ekonomi, ekonomi nyoe. Tapike teuh jalan nyang teubiet. Ilôn ka lôn pike na, miseue lôn lôn jeuet gubernur keu, péng kadi tinggai kirimeh baru lôn peusapat. Maka paih. Berarti sapoh beulangong buet lôn. Meunyoe jeuet, meunyoe jeuet keutan. Ah, oke, temu. Ya, jadi